usiku uno pepani tinalephera kuti tikwaniritse kubwera pa live na dzuwa litangolowa kumene tinali otanganidwa pa zinthu zina. Yes, tinali otanganidwa pa zinthu zina. Ndiye foni ina ndimene kuyakayo imakana tufuna kuti tuwabweretse amabena chifukwa nkhani ikugwirizana ndi Mabena Studios kapena Mabena Podcast imene ili pa YouTube kumene kukuma postidwa ma utumiki kapena maphunziro amene fe timapanga ya kumeneko. Ndiye kumene kudafunsidwa funso limene lafunsidwali litipangitsa kuti titenge nthawi yayitali tikufukula nkhani zimenezi. Ndiye pang'ono ndi pang'ono chiyambi chake ndi chimenechi. Amabena atakulandirani. Tathokoza. Inuyo ndamene muli a host ndiye ndikufuna mutikumbutse kuti tabwera pano chifukwa cha funso la ndani. Okay, jabina pano tabwera chifukwa cha funso lomwe linafunsidwa ndi obera wina ya mune amafunsa lomwe amafuna kudziwa kuti Israel wenyewe original kutiko koma dzinalo langothawa pang'ono ndingopita cheki pomwe ndinalemba kuti ndione kuti dzina kapena muli kumbuka. I think dzinalo silingalephere kweli alemba pati. Ndi kuliyang'ana kunoku dzinalo kuti ndilipange muliso watsopano. iya kumene kuli Israeli weni. Okay, a Sophie Jane Sophie Josam. A Sophie Josam. Sophie Josam, yes, amafunsa kuti kuti munanena za Jane za Eden kuti anali kuno ku Africa nanga Israel anali kuti anayendera lizi. Chabwino. Tiyamikire chifukwa cha mafunso amenewa. Yes. So naforisa ngoti umutana nene uri program kumaenda ndi Chabwino. See behind different citizen very much. Chabwino atsogolere. Ndikupira kuti tipanga ngati ka introductory komabe kali ndi mavesi ndi zinthu zina ziwiri zitatu. Choyambirira chimene tingadziwe ndichonena kuti nkhani ya za Mulungu sitimachita kukokera iyayi. Baibulo limatifotokozera, Baibulo limationetsera, koma tisadabwere pamenepo ndikufuna tingoyambe ndi nkhani imene idachitikapo mbuyomu. Nkhani imene idachitikapo mbuyomu ndionena kuti ku Malawi tinali ndi dera limene limatchedwa kuti Kabula. Dera limeneli kuti Kabula ku Kabula. Dera limeneli azungu atabwera analisintha dzina ndikulipatsa dzina lakuti Blantyre. Mpaka na lero dzina lake la derali ndi Blantyre.
Nde introduction yake iyambirira ndi kuti dzina lakuti Africa si dzina lake lenileni, ndi dzina limene linachita kusinthidwa. Adasintha ndi azungu, anasintha. Tikubwera kumene koko. Dzina la Africa adachita kulisintha chifukwa dzina lenileni linali ndi tanthauziro loopsa kwambiri, tanthauziro la dipi. Ndidafotokozapo mu audio yoyambirira kufotokoza nkhani zimenezi. Lero lino ndikufuna kuti ndikupita nanu pa Googlepo, ndikupita kuti pamenepo tilembapo mwambamo, tilembapo kunena kuti Akibulani. Akibulani nde tika meaning ya Akibulani. Nde Akibulani akunena kuti muliso pa Facebook kodi amapena? Amapena. Yes, I want to send this to Facebook. All right. Koma pale anthu ena amene akuonera, Akibulani akunena kuti is a term popularized in Afrocentric Pan-Africanist circles as the ancient pre-colonial indigenous name for the continent of Africa, translated to mean mother of mankind. Akuti choyambirira ndi mother of mankind. Akibulani amatanthauza choncho, kapena amatanthauza kuti Garden of Eden. Ndeti kuona kuti dzina lakuti Akibulani adalichotsa chifukwa chakuti Akibulaniyo amatanthauza mother of mankind. 1. 2. Amatanthauza kuti the Garden of Eden. Ndipo chotsa dzina amadziwa kutanthauza kwake kwa dzinalo, kuti azungu adzioneka kuti iwowo adachokera mwa munthu wakuda. Komanso adachotsa dzinali chifukwa dzinali limayimira kunena kuti mu Baibulo buku lodabwitsa lija timamva za munda umene kudakhala Adamu ndi Hava, amene tidaona mbuyomo kuti ndi mayina awo ndi Atamo ndi Ifa, amene wawa adakhala munda mmene mu makolo oyambirira. Ndiye ndi chifukwa chake adachotsa dzinali chifukwa likadamaonetsa kuti azungu aja ngoperewera pamaso pa munthu wakuda. Ndiye kuti ifeyo bwezi tikumadziwa kunena kuti mmene ankaumba munthu uja nkumulenga kuti amulenga nchifaniziro cha Mulungu. Mulunguyo chifanizo chimene adachilenga chidali munthu wakuda. Ndipo nkukhalakhala kwathu ndikufuna ndibweretse umboni wa nambala 2, meaning imene Akibulaniyo timamulemba choncho. Akibulani ndi abwera yekha meaning. Ndiye mukaona kuti akutanthauza kuti dzina limeneli ndi utsamunda usadabwere kuno ku Africa, chifukwa utsamunda udabwera kuno ku Africa ndi kudzachotsa dzina lenileni la originale. Ndiye ndikufuna ndikupatseni umboni wa nambala 2 umene tidawuonaso tsiku lija. Ndikufuna tingobwereraso pamwambapo tilembepo kuti Adam's Calendar, umboni wa nambala 2. Adam's Calendar iyi popeza ndi maseja kale. Akuti ine ndifuna AI iyo ingoti patsa meaning iyo. Ndi akuti Adam's Calendar officially
recognized as a part of the Bruboskrar stone rings. Chiafrikansi chimenechi chimene achita kubwera itsaposa jedwa akuti is an ancient megalithic stone circle located near the village of Kaapshoop in Mpumalanga, South Africa. Kumeneku ndi kumene Adamu adamanga chani, adamanga chikalindala cha seko. Chikalindala chake ndi chimenechi. Anamanga zimiyala, zimaseko zosiyana-siyana za miyala Adamu anazimanga izi. Kupita lero lino kumpumalanga tikazipeza mavyuo ndi osiyana-siyana, koma chimenechi ndi chimene chinamangidwa ndi Adamu. Mukapita pa Google mpakana akupatsani mapu kuyenda kufunika malo ngati amene wakumapita kukagwira miyala imene Adamu anagwira ili kumpumalanga. Ndiye timabwera pa umboni wakuti ku Iraki kumene kumanenedwa kuti kuli Mesopotamia amene kudali Mesopotamia kumene kuli mitsinje yotchedwa Euphrates and Tugulo, Tigris. Mitsinje imene ija ndi abodza, mayina amene aja ngabodza. Mitsinje simene yoyi. Adamu sadakhalepo kumeneko, si kumunda wa Edeni kumeneko. Munda wa Edeni Akebulani ndi ku Africa. Komanso taona kuti ndi mother of humankind. Ndi chifukwa chake mukapita ku history imafotokoza zonena kuti munthu oyambirira history yo situti munthu anachokera kunyani, koma amati munthu oyambirira amene adapezeka pa dziko lapansi anapezeka ku Africa. Kusonyeza kuti maiko mwinamo anthu amachokera ku Africa ndi kumapita ku maiko kwinako kumakakhala. Amabena tili limodzi pamenepo. Limodzi ndikuvetsera. Chabwino ndathokoza kuti mukuvetsera mwachidwe. Yes. Ena nuso amene muli pa live ndakuona ni pa Facebook ndinolandiridwa ndi manja awiri. Chinthu ichi chikupangidwa chonchi kuti tikaone chuchuchu wa Baibulo. Mutu umene tikumayenda nawo ndi Baibulo mwa chuchuchu. Sitikufuna kuti tiyendereza mpingo pano. Tufuna tiyendere zimene Baibulo lidalemba. Ndipo vesi lathu limene tikuyamba nalo ndi vesi limene lilapa Genesis chapter yake cha 13 vesi yake ya 1. Vesi li likuwerengedwa chonchi. Ndipo anakwera Abramu kuchoka ku Igupto, iye ndi mkazi wake ndi zonse anali nazo, ndi Loti pamodzi naye, kunka ku dziko la kummwera. Vesi limudzilimvetsetsa. Akuti pochoka kwa Igupto popita ku dziko la malonjezano, adalowera ku dziko la kummwera kwa Aigupto. Timvetsetsane pamenepo. Komanso ankakwera, kusonyeza kuti kwa Igupto ndi kupansi, dziko la kummwera lili kumapiri. Ukoko ndi kupansi uko. Malingana ndi vesili. Ndipo chifukwa cha nthawi sindifuna kuti nditalikitse zolankhula kwambiri, komano ndifuna ndikupatseni vesi ili limene likuperekezeka pa King James Version. Munchizungu vesi lomweli akunena kuti then Abram went up from Egypt, he and his wife and all that he had, and Lot with him to the south. To the south ndi kumwera komweko. Ndiye apomboneza chinthu china chimene tichipeze pa New International Version. Ndikufuna kuti tigunde mavesi onse chifukwa mudzakumana ndi anthu adzakutengerani maversion ena, mudzadabwadi mudzataya kuti namiza. Osodzonera kuti chinthu chochikuyenera explanation. Ndi akuti so Abraham went up from
Egypt to the Negev with his wife and everything he had, and Lot went with him. Mawu awa akuti Negevi ku Israeli wa masiku ano kulidera limene amalinena kuti ndi ku Negevi. Dzina ili si Negevi yayi, dzinali ndilongo judula, iwo adango judula. Dzinali ndi Nengeizimu. Nengeizimu kutanthauza kumwera, ndi Chixhosa kapena Chizulu, ndi Nengeizimu. Ndewo waja akuti Negevi. Ndi akuti dera limene lila Negevi limene lunenedwali ku Israeliko, Israeli wa fegiyo, mukamachoka kwa Igupto simumakwerayi, mumatsetsereka. Tsono apapa akuti they went up, they did not go down. Akunena kuti amapita kumwamba, amakwela kuchoka ku Lower Shire kupita ku Blantyre. Ndi mene zinalili. Dera lake linali lokwera, ndi akuti amaloweraso kumwera. So Negevi uyu ndikuti amachoka ku malo otsika kupita ku malo akumapiri. Ndeni mapereka chitsanzo kuti ngati mmene kulili ku Lower Shire ndikotsika, ndiye mukupita ku Blantyre kumapiri. Eya, nditelo ndithu kuti amalowera kumeneko. Ndiyeno kuti muonetsetse Negevi uyuyu amene amulembayu wa ku dziko limene lolo la ku Israeli wa fegi. Dziko limeneli, dera limeneli 75% ndi desert. Ndetipeza mawu amene atsutsanenso ndi chinthu chimenechi. Komanso ndili ndi mapu yapa amene ndikuonetseni a mtsinje wa Nailo. Mtsinje wa Nailo mmene unayambira. Mtsinje wa Nailo unachokera ku Lake Victoria uyu. Lake Victoria ndi nyanja imene yapanga kava maiko angapo. Ndiye kumeneku kwachokera mtsinje wa Nailo wa Red uwu, wayenda mtsinje wa Nailo umachoka kumeneku umati ukamapita koko umakhala ukutsetsereka mpakana ukafika mwa Iguptomo, mu Egyptimo, mpakana ukafika ku Mediterranean Sea kumene ukatsirira. Choncho uku ku Cairo kapena ku Mediterranean Sea ndi kumusi nkotsetsereka. Mukamabwera kuno ndi kumapiri. Chifukwa mtsinje umachokera ku mtunda umapita kotsetsereka kumusi. Tili limodzi, I think so. Kuti mtsinje, palibe mtsinje umene umachokera kumusi ndi kumakweza kupita ku mtunda. Palibe. Umachokera ku mtunda kumapita kumusi. Ndiye Baibulo mmene akuti pochoka kwa Igupto amakwera, zikutanthauza kuti amapita kumalowera kumene kuchokera Nailo. Ndiye kuti ali kwa Igupto akukwera akupita kumene kuchokera Nailo, akukwera adutsa du Sudani. Komanso Sudani nthawi imene yoyo anali Egypt yekhayo. Anamphwasula anali Egypt yekhayo. Akukweza amabwera kunoko kumene kuli nali dziko la malonjezano malingana ndi geographical position. Ndiye ndili ndi chinthu ichi chimene ndifuna tichiwerengere tonse limodzi. Mundikhululukira na vesi ili kwangati nalika munchi okay, sindinalike munchizungu kodeti chabwino. Chabwino sindinalika mchizungu kwa mano ndikupepa mawu amene Baibulo la Chichewa likuyika masiku ano. Chifukwa vesi ili akunena kuti and the Lord, koma apapa akuti ndipo Yehova. Kutanthauza kunena kuti mawu akuti Yehova achita kuyika, chifukwa Lord si Yehova.
Lord ndi Ambuye. Ndi akuti ndipo Ambuye anamuonekera iye nati, amene ndi Genesis chapter chake cha 26 verse yake ya 2 mpaka na 3. Ndi akuti ndipo Ambuye anamuonekera iye nati, usatsikire ku Igupto, khala m'dziko mmene ndidzakuwuza iwe. Kusonyeza kuti olo Ambuye akumuwuza Isaki kuti asachoke kumapiri, asatsikire kwa Igupto. Kusonyeza kuti asachoke kumapiri kuntunda ku dziko la malonjezano ndi kutsikira kwa Igupto yabakhala komweku. Ndi akuti verse yake ya 3, khala mlendo m'dziko muno, ndipo ine ndidzakhala ndi iwe, ndipo ndidzadalitsa iwe chifukwa kuti ndidzakupatsa iwe ndi mbewu zako maiko onse awa, ndipo ndidzalimbikitsa chilumbiriro ndinachilumbirira kwa Abrahamu atate wako. Ndiye ndifuna mupange quote kuti akuti ndi maiko onse yawa. Kusonyeza kuti ku Israeliko kukuyenera kukhala maiko ambirimbiri amene iwowa awalande kuti akhale awo. Sikuti ndi dziko limodzi, kuli maiko ambirimbiri. Tigwire chichewa chimenecho chakuti 1 asatsike kupita kwa Igupto, akhale kuntunda komweko. 2 ndi maiko ambirimbiri, si dziko limodzi. Ayi, ndiye tikuthamanga mofulumira tipite pa awa ni facts. Tipite pa Exodo chapter yake cha 3 verse yake ya 7 ndi 8. Akunena kuti, and the Lord said, I have surely seen thy oppression, the oppression of my people who are in Egypt, and have heard their cry because of their taskmasters. For I know their sorrows, so I have come down to deliver them out of the land of Egyptians and bring them up. Akunena be up wemaucha. Up from that land to a good and large land. Ndifuna tigwire mawu amenewa. Ndeti maliza, to a land flowing with milk and honey, to the place of the Canaanites and the Hittites and the Amorites and the Perizzites and the Hivites and the Jebusites. Ndiye akunena kuti I will take them up. Sonza kuti Mulungu yakudziwa kuti ali kunkuchigwa. Ndiye awachotsa kuchiga, awapititsa kumalo okwera. That is why ndi manena munkhani kunena kuti chingakhale kuli Suthu ndi malo amene ali okwera kwambiri pa dziko lonse lapansi kuposa dziko lina lililonse. Ndi chifukwa chake adayipatsa nickname kuti the kingdom in the sky. Ndipo Lesotho kumagwa ma snow owopsa. Kuti mutengere landscape, kuti mukuchoka kwa Igupto mukubwera kunoko, mukukwera mumankabe. Ndiye akunena kuti china chimene ndifuna tichione apa ndi to a good and large land. Ndiye ndili ndi mapu yawa. Sindifuna kuchedwa lero ya. Ndili ndi mapu yawa. Ndili ndi mapu yawa amene akuonetsera Israeli. Kodi mapu ena achali patipo? Mapu yawa akuonetsa Israeli. Mwaona mapuwo amene wakuonetsera Israeli ndi ku Egypt. Komano ndilinso ndi mapu ena amene ali patsogolopo awo amene atenga
Kaisraeli akayika mu Igupto mu Egypt. Koma izizi angoyerekeza chifukwa tikawerengera zeni akuti Israeli amalowa mu Igupto 27 times. Ndiye ngati Israeli amalowa mu Igupto 27 times, timvetsetsane, ngati amalowa 27 times ndi chifukwa chani Mulungu amauza kuti ndikupititsani ku dziko lalikulu kuposa Igupto? Kodi Mulungu angawauze wanthu kuti ndikupititsani ku dziko lalikulu nkukatengera ku kadziko kakang'ono? Muyankhulenso pamene patsogolera. Mwata ine kuti ata awenera awarengere ku dziko lalikulu foti ananenera kunoti awarengera ku dziko lalikulu lero awenera awarengera ku dziko lalikulu sangati tonse ku dziko lalikulu kwapitisa ku dziko laling'ono. Chabwino ndiyamikire ndi akuti Mulungu akwauza iwowa kuti ndikutengerani ku dziko lalikulu kuposa limene muli. Awatengera ku dziko limene lalikulu, ndiye awatenga akwapititsa kumene anamuuza Isaki uja kunena kuti usatsikire kwa Igupto ukhalekaye kuno, taona maiko onsewa ndidzakupatsa iwe. Sonze kuti anali maiko ambirimbiri kuwaphatikiza pamodzi. Ndi kuti muyang'ane kuti kodi Kanaani anali mwana wa ndani mukabwerera mbuyo. I think tidzaona tikamabwera kuti Kanaani anali mwana wa ndani, ati ku dziko la Akanaani. Akanaani awawa ndi amene amatchedwa kuti akhweningi. Khweningi ndi anthu amene adamanga ufumu koma anthu odzina lawo anali akhwekamu. Chifukwa chakutha kwa nthawi kuti adzinenedwa kuti makhwekamu, anthu anayamba kukanika kutchula dzina lakuti khwekamu, anayamba kuatchula kuti akhoisangi. Khoisangi ndi kunoko, ali kunoko akhoisangiwa amapezeka munomo, ndi aja amaoneka ngati mabushmen. Ndi Akanaani amene acha. Ndi mtundu wa anthu alemba kuti Kanaanite apa. Ndi akuti dziko loyenda mkaka ndi uchi. Ndili ndi mavesi apapa, ndikudabwa kuti mavesi amene wawa kodi sitidawawerenge zikukhala bwanji. Pa Genesis, pa Exodo. All right. Exodo chapter 3 verse yake ya 7. Pamene papa mene anenera kuti the land flowing with milk and honey. Akutanthauza kuti dziko limene lili loyenda mkaka ndi chani kodi? Ndi uchi. Mkaka ndi uchi. Ndiye kuti mkaka umapezeka chifukwa chani? Kuli ziweto. Ziwetozo zimadya chani? Zimadya nsipu. Mu mbiri yawo yonse ya ana a Israeli akhala akumaweta ziweto, ndipo nkumapita kunja kokawetera ziwetozo, osati zomadyetsera mu nkhola chifukwa choti nku desert. Ayi. Ndipo I think phone yanga yapanga misbehave ngati sidapange ndilili apa. Pali verse lina ili limene tiliwerenge la Deuteronomy chapter yake cha 8 verse yake ya 7 mpaka na 9. Tufuna timvetsetse pamene pakuti for the Lord you are God is bringing you into a good land. Choyambirira, it's a good land than Egypt. Tanena kale kuti ku Egypt nku desert. Nde akwachotsa
ku that land akuwapititsa a good land. Sinde kuti awachotsaso ku desert awapititsa ku desert ayi. Akwauza kuti a land of brooks of waters. Malo kapena dziko limene lili ndi maiwe. Limene lili ndi akatobo, fountains and springs that flow out of valleys. Dziko limene lolo kuli zimenezo and hills, mapiri ndi munzigwa kukutuluka mitsinje kumeneko, kuli akatobo kumeneko, kuli maiwe kumeneko. Si ku desert uko atsogoleri, kapena ndi ku desert atsogoleri. Zikuona kuti ukoko ndi kujeni ndi kumalo kumene kusali ku desert ya. Kuona kuti ndi kumalo kumene kumagwa mvula, kumakuona kuti kuli ngati zoje ndithu ngati evergreen oti kuli zomera titero kuyankhula kwina. Nchifukwa chake kuli dziko loyenda mkaka ndi chani. Pamene mwina mtsogolo ndoti ndipanga ndikufunsani linaiso ndifunso lomwe ndimafuna nditafunsa. Fusilantona atsogoleri. Tifusiro okay. Mu program watu yabiri tinavidziwa zonoti Eden anali konkuno South Africa kumpumalanga. Nani wafuna ndifunse kunena kuti sono ujeni komwe kunalowera ujeni mwana waje na amene anapambala wake uja amari kunali kummawa komwe kunali kunodi tetu kozoti anali mbali yake iliyo ali mu Africa muno na siku mu Africa muno nodi anali muno pano bali ko mali ndi dziko lake liliro ngati ujeni anali kumpumalanga ujeni ndi almost chakumpumalanga konko. Ndi chakumpumalanga so konko nkuja kuli mapazi ama giant kucha. Ndi koma kuno kunodi? Okay, jabuna mkozobiriza foli mnore kuna fusomea mkozo kuyiwala kuti chabino sanga kufuta kugula history. Zona. Ndi akuti a land of wheat and barley. Kudziko la balere ndi tirigu. Kudziko la of vines and fig trees. Dziko limene kuli mipesa komanso mkuyu and pomegranates. Land of olive oil and honey. Verse 9. A land in which you will eat bread without scarcity, and which you will lack nothing, a land whose stones are iron, and out of whose hills you can dig copper. Timvetsetse pamene papa. Apa tipasule verse ili apa. Sinufuna kuti talike tunkhani, koma tipasule verse ili. Kupasula verse ili akuti dziko limene lolo ndiko kuti kuli balere, kuli tirigu, kuli mipesa, kuli mitengo ya mkuyu. Ndedi mafotokoza tsiku limene lijalo kuti zinthu izi zimene zikunenedwa witi ndi balere, kapena tiziti tirigu ndi balere, mukapeza kuti kunali minda. Akamati minda, Yesu amayenda minda ya tirigu pa tsiku la Sabata ndi ophunzira wake. Akamati minda amatanthauza kunena kuti malo amene wowo mukulima simukutsirira, simukugwiritsa ntchito irrigation, mukudalira mvula. Ndiye kwambiri ku Israeli anthu amapanga ulimi odalira chani? Odalira pepani mundikhulukira chithunzi chionetsabe bwino posachedwa apa. I think chifukwa chokuti inathawa pang'ono. Yes, yabwereramo zikwambiri. Anthu awa amadalira ulimi wodalira mvula, samatsirira yayi. Mundimvetsetse pamenepo.
lero Israeli wapano sangadalire mvula chifukwa Israeli amene yoyo amene timanamizidwa kuti ndi Israeliyo siku Israeli koyi ndi ku desert, mvula kulibe, madzi amachita kutenga mu Mediterranean Sea nkwadutsitsa ma process osiyana kuti madzi aja akhale audible kuti akozomakatsirira mbewu kuti zimere. Adawononga mabiliyoni kuwatenga madzi amenewa chifukwa kulibe ndi ku desert. Zijamukumva kuti aya Malawi kumalowa mu minda ya nthochi chani kumalo kumene kuja zinthu zimene zija ndi irrigation system yokha samadali ya mvula uku. Mumvetsetse 75% simadalira mvula. Ndiye kuli vaini ndi mphesa. Mphesa izi zimene zikunenedwa ndikumbukira bwino kuti panali mphesa zimene zimalimidwa kumunda, ndiye panali mphesa zimene zimangomera akuti zakuthengo. Ndi chifukwa chake adafotokoza kuti ngati adakhadzula mphesa yeniyo kuli bwanji owokerawe wakutchirewe wakuthengo. Chifukwa yes, ndiye kuti tipite ku Israeli wapano payo sitikapeza mphesa zongodzimerera kuthengo chifukwa mvula simabwerako. Mwamvetsetsa pamenepo? Andi kuli mitengo ya mkuyu imene mafuna madzi. Ku Israeli kulibe mitengo yongodzimerera. Ngati atenga mkuyu autenga ku Africa nkumaka utsirira kumene kuja kumautsirira. Kulibe pamene kunoko kuti tiyende tipeza mitengo ya mkuyu, mphesa tizipeza zokha zomera mu zochita kudzala zomera zokha mapirimu tizipeza chifukwa chani kumabwera mvula. That is why Israeli weni anthu amadali ya mvula. Mukumbukira nthawi ya Eliya mpaka na kudasiya kubwera mvula zaka zitatu, ndipo mpaka na Ahabu adalusa, mpaka na aneneri adabwera andani abala 400 kukakumana ndi Eliya ku phiri la Karimeli ndi kukapangana kuti akaone kuti wankulu ndani pakati pa Mulungu ndi aneneri abala. Mukukumbukira bwino nkhani imeneyo. Anthu sangamapange zimenezo dera limene lili desert lakuti mvula sibwera ndi kale yachi. Madera awawa ndi madera onena kuti chingakhale pa chikhalidwe chathu cha ife tili ndi nyanja imene madziyendera, koma mumva kuti a president akuti tisale kudya chifukwa mvula sikubwera wino, koma madzi tu akuyenda ali kuoteroko. Chikhalidwe chimene chocho ndi chochokera kale. Ndiye ndikufuna ndikutengereni ponena kuti akuti ndi dziko limene simukasowa kena kalikonse, ndi dziko loyenda mkaka ndi uchi. Nkhani zimene zizakuti dziko loyenda mkaka ndi uchi zikubwera chifukwa chani? Kuli nsipu obiriwira odyetsera nyama kumeneko. Mudziona nthawi imene Solomo amapha ijeni ng'ombe, amafika pena kumapha mpaka na 14,000 ng'ombe. Atsogoleri ng'ombe 14,000 zongopha pa madyerero osiyana a m'Baibulo. Zakupha kuchokera tsiku loyamba kwafika tsiku la nambala 8. Ndipo kuti muonetsetse kaya ndi achina timamunena kwambiri Yobuyu kuti mudzamve kuti ati kudali munthu olemera, amamunena kuti anali ndi mbuzi zokwana mwakuti, anali ndi nkhosa zokwana mwakuti, anali ndi jeni ngamira zokwana mwakuti. Anthu ake amaweta zifuyo ndi alimi. Chifukwa chani? Olo Adamu adayikidwa munda kuti mundawo aulime. Ndichoncho? Ndicho. Adamu adayikidwa munda kuti munda aulime. Azisamalira zomera zimene zili menemo, aulime mundawo. Kotero ife pamene tikukhala pano tidziwe kunena kuti ku Israeli kwenikweni kumene kuli m'Baibulo ndikwakuti tikamachoka kwa Igupto tidzilowera kumwera kwa Igupto. 1 2 tidzikwera kumapita kumapiri.
3 tikapeza kuti dzikolo ndi labwino komanso ndi lalikulu kuposa Aigupto. Ndichoncho eti 3 kuli mitsinje, kuli akatobo, kuli maiwe zili kumeneko kuli mipesa, kuli nkhani ya chani fig, mkuyu ili kumeneko. Olo munkhani zonse za Yesu mumva kuti ayi adaona mtengo wa mkuyu, ayi Adamu adakabisala pa mtengo wa mkuyu, ayi Zakeyo adakwera mtengo wa mkuyu. Mikuyu iyi imapezeka kumenekuku nkhani zake chifukwa chakuti zambiri muzingomva mkuyu, mtengo wa mkuyu, mtengo wa mkuyu, mtengo wa mkuyu. Kusonyeza kunena kuti zimene akutipatsa pano sizikupanga fit. Ndi akupitiriza pa mapeto apa akunena kuti mundziko limene simudzasowa kena kalikonse, komanso dzikolo kumenekoko miyala yake ya kumenekoko idzakupatsani inu mkuwa. Kodi ndi dziko litiro limene mkontinenti iti imene miyala yake ili ya mkuwa ya dzitsulo? Mesa ndikonkuno mpaka na kwakuti whose hills you can dig copper, kuti mukapita m'mapiri muzikapezeka mukukumba kopa ali kuti koti. Mesa kopa ali ku Africa, mesa miyala yopangira dzitsulo ili ku Africa. Inu mukuti mama inu onsewa kufuna chani mu Africa mo? Mpaka na kwathu kuli miyala ina imene yapezeka posachedwa apa, rutile and graphite. Miyala imene iyi akunena kuti mudzapita mudzikomo ndi mudzidzakakhala kuti muli ndi miyala imene dzikupatsani inuyo mkuwa, chitsulo, komanso mudzidzakakumbako kopa. Amadziwa kunena kuti izizi ndi chuma chimene chili chokhazikika chimene wachipereka kwa wanthu wake kuti akachigwiritse ntchito pano pa dziko lapansi. Ndimekaye pamenepo ndikupatseni mpata ofunsa funso. Okay, voto kuvetsetsa mukufotokozeramu ndeno usolori ulunji wawene kuichika kuti ndoti ndi kuno ku Africa kapena be ndi maiko akati kwenikweni amene kunali achina Israeli ukupanga maiko a Israeli ndi maiko amene ali ku Sub-Sahara, maiko amene ali ndingofotokoze mwina mongobera pang'ono ndigwiritse ntchito chichewa chakuti olo ena akupewekamo mmene momo. Tingonene kuti Sadiki uja ndi maiko amene abwera wonse pamodzi, koma maiko bambo wawo ndi mmodzi. Manifestation kungoti no Sadiki uja wasiya Central Africa, pamene mukaonetsetsa anawo ndi amodzi kuyambira Central Africa kubweranso West pang'ono West Africa nkudzabwera ku Southern African countries. Kuti mutenge maiko onsewa ndi amene kuli ku Israeli, okuti ku Malawi ndi mmodzi mwa ku Israeli, ku Mozambiki ndi kumodzi kwa ku Israeli, Botswana, Namibia, South Africa, Swaziland, Lesotho, Zambia, Zimbabwe, Kenya, Tanzania. Maiko amene wawa ndi ku Israeli kumeneko. Ndi chifukwa chake mudzapeza kuti zate banga ngoti pano kwati samachiwe kuti kuno ndi ku Israeli kulize adasintha zungu. Ifeyo tidaponderezedwa chifukwa chakuti tidachoka pamaso pa Mulungu. Ife tidachoka bwanji pamaso pa Mulungu ma Africans. Musamati ma Africans malingana ndi phunziro lathu mudziti ma Israeli ife. Ma Israeli ife tidachoka bwanji pamaso pa Mulungu ma Israeli. Adatiuza pa Deuteronomy chapter chake cha 8. Ndi phunzironso limene lolo tidzakhala tikuona kuti nchifukwa chani tili anthu ozunzika. Tidasiya Mulungu madera amene aja kunali milungu imene amayipembedza. Anthu amapembedza milungu yosiyanasiyana. Ndiye ife tidasiya Mulungu wathu uja nkukamba kupembedza milungu ya madera amene tidapita aja.
chifukwa cha chimenecho mulungu adatikantha natipereka m'manja mwa adani. Munimvetsetsatu? Ya ndikumvetsetsani. Ndi chifukwa chake ndikupatseni chitsanzo tikadali pompo. Ndi chifukwa chake kuti muonetsetse mukapeza kunena kuti ndimayankhula tsiku lija koma kuti network inavuta kuti dzina lakuti Malawi si dzina lophweketsa. Kamuzu yes, Kamuzu polibwezeretsa dzina limene lija adali ngati aona, ndipo tu dzina lija sikuti ndi Malawi yayi, kuti mumuonetsetse amanena kuti ndi Malawi. Mukumbukira? Ya amali Malawi amaika jeni kakalo mwamba pa W. Ndi amanena kuti Malawi. Amene uja si W yayi, amati pusitsa ndi double V. Chabwino. Ndiye Malawi adabwera kuti ndi Malawi chifukwa chiyani? Anthu timati ayi frames, ayi scorchers. Malawi amenewa ndi Malawi amoto. Nafotokoza choncho kuti ndi Malawi amoto amene amayaka kuyambira pa mtakataka kumapita uko kusalima, kumeneko kunali kuntaya kwa ku Yerusalemu. Ndiye kunali moto umene umayaka chikhalire, nchifukwa chake olopano kuti tinyamuke tipite kusalima nonse mundikhulupirira inu kuti nthaka ya kusalima simafanana ndi nthaka ina iliyonse ya ku Malawi, chifukwa chakuti soil texture idawonongeka, idasintha. Ndinene choncho idasintha chifukwa cha moto. Ndi chifukwa chakenso dzinalo adanena kuti uku nkusalima. Dzinalo mpaka na lakalekale lakuti uku nkusalima timatayako zinthu osamayerekeza kulimako. Ndi kusalima. Komano ifanya kuti nthawi yakhalitsa ndi anthu akuti salima, koma ndi kusalima. Ndi kumalo kosalima chifukwa kunali kuntaya. Ndi moto umene woyamba umenewo ndiye moto wina umasonkhedwa pakati pa midzi. Mudzi uwu ndi mudzi wina pamasonkhedwa moto. Mudzi uwo ndi mudzi wina pamasonkhedwa moto. Moto umene ujawo umakhala woperekera nsembe. Ndiye ndichifukwa chake mudzapeza panopa kuli zinthu zimene adalemba. Ndiye tisadapite kuti zinthu zimene adalembazo mukapeza kunena kuti nsembe zimenezi amene amayatsa ndani? Amalavi. Ndi chonchocho? Amalavi kuti pajati mari ndizina akafula kapena nali mtundu wanje wanthu wa Amalavi. Akafulatu amanenera kuti akhafula. Amachira akafula nori Amalavi. Iyayi ndikuti akafulawo amanenera kuti ndi akhafula, amatanthauza kuti ndi anthu amene adzikuonera iweyo parali, osati chifukwa chakuti nsinkhu yayi, koma adzikuona anali masufisiya kapena maprofiti. Okay. Anali maprofeti ndi amanena kuti iwowo ndi akhafula, chifukwa amakuona iweyo uli patali ndi amamba kukunena zonse zimene kaya iwe umakhala kuti ndiwe wakuti chiyani, zonse zija amakuona nkumakunena nazo. Ndi nchaka munthu amati akafika amawauza kuti ineyo mwandionera pati kuti ndine ochimwa. Uli mwandionera pati suma nanthauzoti njimwa umaranthauzoti amakore amukuruluza ngaramupanga profesai mukuja. Ehede umwandionera pati unali wokuti anthu aja
amamupanga profesaye munthu uja. Ndio sori mbili ndio lidaka ngari da sinti da forferi mona ngarubi mona ngari amaranda zori ilai ngari kachibongo kuri ifoni ngongwa mfupi kunali akadakhala choncho bweza anthu afupiwo ndi alipo ambirimbiri amene ajawo amalavi koma kuti chifukwa chakuti zimene amakuona iwe amamba kukula katula zonse nde iweyo munthuwe umati ukafika umanena kuti waja ndi amwandionera pati. Ehede andikuonjezera pamenepo china chimene ndifuna kuuza audience yonse ndichonena kuti amalaviwo amachedwa kuti amalavi chifukwa chakuti ndi ana alavi amene lero lino tikapita timanena kuti alevi. Mukapita m'Baibulo muja mukakawerenga kuti kunali Levi mwana wa Yakobo otchedwa Levi. Levi amene yoyo dzina lake lenileni si Levi yayi ndi Lavi. Okay. Dzina lake anamango rembenuza maina ajeni manene lazito. Ndiye Laviyo Mesa kodi Mose ndi Aaron anali gulu limene lili la Laviwa ndi amene anali anthu amene ankhala pakati pa anthu onse mu Africa kapena mu Akibulani kwalumikizanitsa ndi Mulungu. Ndichifukwa chake Mulungu adanena kuti wina aliyense amene angakhale wansembe adzikhala ochokera ku mtundu wa Alevi kapena tidziti Alavi ndi amene adzitenga zinsembe mu Israeli monse. Ndichifukwa chake amalavi aja dera limene amakhala iwo limatchedwa kuti the warm heart of Akibulani kapena the warm heart of Africa. Munjira inanso nkuderera koma ndi warm heart of the world. Chifukwa iwowo ndi amene ali obwezeranitsa mbuyomo amabwezeranitsa ubale umene wasokonekera pakati pa munthu ndi mulengi wake. Amene wawa ndi ana alaviwa amalaviwa ana aleviwa ndi amene amatenga Israeli monse. Ndi chifukwa chakenso kukupezekanso kuli maguwaso ansembe pakati pa mudzi ndi mudzi wina. Nsembe zimenezo amazitenga ndiwowa ku Israeliko amene amakapereka nsembe ku chihema kumeneko kapena ku kachisi anali omwewa. Ndiye mudziwe inu kunena kuti maina ena amene tili nawo amatanthauzira chinthu chenicheni chimene chidalipo poyamba. Mwachitsanzo mumati mukamawerenga Baibulo mumamva kuti kuli anthu amene ali oyera mtima eti. Baibulo limanena kuti the saints eti. Mumadziwa kunena kuti mukanena kuti abangoni limatanthauza kunena kuti anthu oyera mtima, anthu osachimwa. Abangoni wake emwe wajeni wa angoniyo kapena abangoni. Chifukwa chake waja mpaka Dariyuti kumusungunula kuti mudzingoti angoni koma ndi abangoni. Mukati abangoni mumatanthauza kuti people who are righteous. Ndi chifukwa chake komweko kumalawiko adayimba nyimbo kuti ndikufuna mkazi wa chingoni, ndikufuna mkazi wa chingoni. Mukundimvetsetsa?
ya ndikuwesa kunoko kuli malo osiyanasiyana yachina Mamre alipo ali kuno ku Mamre kumene kudafikira Abrahamu alipo ali ku Cape Town. Dzina lakuti Cape Town si Cape Town, ni Kaperenawo. Dzina la Cape Town ni mandazo yani Kaperenawo, kumudzi kumene Yesu adakhala ku Kaperenawo. Amene yoyo ndi kuti wa m'Baibulo ya atsogoleri zangofana naso bwanji. Inu mwayambira pa Adamu zikalinda lapa ndiye mukatiso ukoso zingofana naso bwanji. Ndikuonetsereni apapa kuti ndikubwerera apapa ndikufuna ndingokuonetsereni Mamre in Cape Town. Mamre in Cape Town. Mamre in Cape Town. Alipo tu Mamre. Akuti Mamre is a historic rural village located about 55 kilometers north of central Cape Town. Ku Mamre kumene kudafikira Abrahamu kulipo kuli ku Cape Town. Mwaimvetsetsa nkaniyo? Cape Town yu si Cape Town ndi Kaperenawo. Ndikupatseni jina. Ndikupatseni anasintha kumene koko. Kuliso Bethlehem ali ku Free State kumene Yesu adabadwa. Mamre si South Africa yekai muli malo ambiri, malo osiyanasiyana. Mesa phiri la Lebano mukulidziwa inu, phiri la Lebano kumene kumatengedwa sida okamangira kachisi wa ku Yerusalemu, simukulidziwa kuti ndi Mulanje Mountain? Amene ujayo sida amene ali kumene kuja kulibe kwina kulikose ku dziko lapansi, ndi amene Solomoni amakatenga sida amene uja kumangira kachisi wa ku Yerusalemu. Anali ku Namibia. Ayayi ndidzinena kuti kachisi anali ku Namibia. Yerusalemu chinali chizinda chachikulu kwambiri chimene chidangoyala umati ukafika yapa chinali chizinda chachikulu atsogoleri Yerusalemu. Yes. Africa wakula kwambiri atsogoleri. Komano Yerusalemu anali vast city. Ndi chifukwa yake kuti olo mupite pamapo akale mukaona kuti akutionetsera be malo ena amene alephera. Mwachisanzo apa ndakupatsani Bethlehem eti ndi ndikupatseni mumadziwa kuti ku Mozambique kuli Gaza. Mumadziwa? Gaza ndaika popo. Gaza province uyu. Gaza province in southern Mozambique has an official population. Akufotokoza kuli ku Gaza ku Mozambique. Mwamvetsetsa? Iwo aja Gaza amene ayika uja kumene kuja ngwabodza amene uja.
original amene ali ku Jamene Mozambique yuyu wa ku Mozambique yu. Kuli malo osiyana-siyana ndakuzani za Lebanoni kuti phiri la Lebano kumene kuli chipalo chofewa cha ku Lebano ndi phiri limenelo ndi la Mulanje. Mulanje ali kuti? Mulanje ali ku Malawi. Ali ku Malawi. Ndeni mafotokoza kuti ndi chifukwa chake adasintha mayina awa chifukwa mayina a zinthuwa akudzionera kuti akutionetsera zenizeni wani akusintha ifeyo angoni ifeyo nkumatichwa kuti ndife angoni ife sife angoni ya ife ndife abangoni kutanthauza kuti people who are righteous amene amatchedwa kuti masent anthu oyera mtima amene potha pa nthawi adasanduka zigawenga zoyipa kwambiri mpakana kumapanga abahambe. Mwamvetsetsa? Zidasanduka zigawenga zoyimba mtima mpakana kumapanga abahambe kumene kujako kwawo kujako kujeni province yawo ijayo adaphatikiza Zebulwani anamba kumutchula kuti chani wacha anaphatikiza anangoti Zulu. Zulu uja akamati Zulu ezulini ndi kumwambatu. Ndi iwaja akamati basuka ezwilini ndi anthu akukwazulu. Zuluyo akupezeka chifukwa chani ndi anthu ochokera kumwamba. Mwamvetsetsa? Ndiye province yawo ija ndi yawo anthu ochokera kumwamba koma anawaphatikiza chifukwa kumene kujako kumene kunali Nobuhlali amene ndi Nafitali ndi anamuphatikiza ndi Zulu uja Zebulwani ndi kuwaphatikiza pamodzi ndikunena kuti wawa ndi kwa Zulu Natal. Natalo ni Nafitali Nobuhlali. Usonera anatenga Nafitali ndi Zulu kangari kwa Zulu Natal. Ndi chifukwa chake kuti pena paliponse pamene tikukamba zinthu izi Baibulo ndi mbiri ya ifeyo ngati inuyo mumayenda pa dziko lapansi osapeza mbiri ya munthu akuda mupite mu Baibulo mukapeza mbiri ya munthu akuda chifukwa cha nthawi tata almost 1 hour tsopano tikulankhulana over 1 hour ndikukhulupirira kunena kuti tikamabwera apapa next trip tione zinthu zina ziwiri zitatu zoonjezerera ku phunziro lathu limeneli tisalitsike nsanga ayi. Tibiriza ndi tibange so discover malo ambiri omwe silimembegeza silimadziwa yani. Phiri lija amatchula kuti ndi Mount Sinai yet? Yes. Sikuti Sinai yayi. Sinai. Ndi yani? Sinai. Ngati pachichewa kuti tili naye. Tili nayeyo ndani? Uthixo. Kapena uso nini na nini. Kapena unkulukulu. Ndi amani akuti tili naye Mulungu chifukwa kumene amakapatsidwa malamulo aja kumene kucha. Kwambiri lilipo anthu alipanga kale trace zikuonetsa kuti nchamu Kenyamu. Lili kugendo? Lionetsa kuti nchamu Kenya. Azungu analivusitsara ntakudafe kwambiri. Atsogoleri Israeli ali pano uja amene ujayo angonkhonza ongojudula adafuna kuti akhale ku Namibia poyambirira mmadziwa. Israeli amene angafuna ku Namibia ndeno china chiti nchano anawakanira. Anawakanira nthawi ku Namibia. Anawakanira nthawi ku Namibia kenaka
kukhanga mu 18 kaya ndi 1885 anthu aku Namibia anakana atakana anayamba kupha anthu aku Namibia. Mmadziwa kunali homicide ku Namibia. Kurengondo yegeni yakangare yabo bale anayambika kwambifa yankana kemene. Inayambika ifa yankhani imene azungu anagwisa ntchito mtundu wina mpakana kumakatenga wanthu kumamangirira mu mtengo kumakoleka ndi zingwe pa khosi pa konyonga pa khosi. Panopa amapepesa chifukwa chipembedzo chimene chawanda kwambiri mu Africa muno chidabwera ndi ukapolo. Chikhristu komanso chisilamu zidabwera ndi kudza kumatenga wanthu kumagula ukapolo kumapititsa kumaiko akwaluya. Ndiye kumene kondangodutsako komanso mu 1930 anafuna kuti Israeli akhale ku Kenya, anawakaniranso. Ndi pamene anapita kumene kuja kukadzipanikiza. Ndiye kudali nthumwi kujani kunali nthumwi ku Namibia, kunali nthumwi ku Kenya zomanyengerera government nthawi imeneyo koma zimakanika. Ndiye kunalinso nthumwi ku Palestine amene uja si Palestine, dzina lake lifunika lipezeke kumene kuja. Ndiye kunalinso nthumwi kumene kujako kunalinso nthumwi. Ndiye amene aja nthumwi zija za kumene kuja ndi zimene zinawina mu 1948. Ndi pamene dziko lija limapangidwa mu 1948. Andi nthawi imene amawina ku 1948 yo ndi pamenenso kuno ku South Africa kudayamba chichani kodi mumanena kuti chitaganya. Ndi pamene kudayamba apartheid kunoko, boma la tsankho kuyamba kuzuza anthu akuda kumawatani kuwapanga zosiyana. Ndi pamene amalimbikirewo aja kumatenga zinthu kumapita nazo ma Dead Sea Scrolls ochokera ku Kamulamu. Maona nkumapita nazo kumene kujako. Ndiye pali zinthu zambiri zimene tikuyenera kuti tizifufuze, ndipo tikamabwera wiki imeneyi kaya ndilitiro ndikukhupira kuti tiyesetsa kuti tibwereso ndi ma information mmene tateremu tiyenda kaya ndi masiku kaya ndi 10 kaya ndi masiku 15 kaya ndi ma podcast 20 koma tikumabwera ndi ma proof. Apa ndikalambula bwalo tidzibwerabe ndi ma proof oonetsera kuti kumene tili kuno ndiye kuchani kodi ku dziko la malonjezano. Ineyo nkafika yapo ndimekaye kuna kunde kudziko la malonjezano nangano komwe kuli ngati kwa luya kumene ndemene kunali kuyani basi kumaiko kumene kuja sudalengedwe kuti anthu adzikhala koyi. Koma anthu akukhala kufuna kuti tachulukana pano pa dziko lapansi. Kuzoza azungu analiso kuno anathawa nokuno kupita no ujeni kubira umenekwe. Anali konkuno kodi azungutu adabwera kwambiri kuchokera pa Esau. Esau ndi chitswana amanena kuti ndi Esau, akati Esau ndi oyera. Esau oyera. Mwamvatu dzinalo. Yes, Napwiri. Kayamati ndani mmati kayamati ndani Yellowman kayamati ndani Napuyeri kayamati ndani uko mukumbukira dzina limene. Yes, ndikumbukira dzina limene we. Esau andivomereza amene akudziwa chitswana akati Esau ndi munthu amene ali woyera. Nde amene ujayo adali Esau adali woyera. Olo Bible lo mukafufuze akuti ndipo adampatsa dzina lakuti Esau chifukwa anali woyera. Amene akuti adali wofira. Chifukwa cha nthawi paja anthu akumadandaula bwanji titasira pompa. Okay, bwino ayi abazono rita yina tundunda otali and tabangaso review zinthu zambiri zomwe anthu samazidziwa koma lero ndikozota tazidziwa ndithu. Izi nzofunikira kuti zichitika kuti zikhala kuti kubwetsa zinthu ngati zimene zizolenga choti chilungamo chenicheni chiulike. Forisa ngoti anthu ambiri amati chabwino sunga chikwirire kuchikwirira chabwino kungapite zaka zambiri
mapeza kuti chinthu chimadzatuluka nditiuraya apa panatulukidwa panakwiridwa chilungamo apo nefe ndi mapulogalamu ene tukhanga tinoti kufukulano chilungamo chomwe zona yes so ndoti tikamakhoni mapulogalamu ene kupanga ndikukhulupirira soti anthu somveranso nawo ndekuti ayikaso makomenti pasipo kuti ayika makomenti pasipo ngati afunanso kuti atadziwanso mwina madera ena ndi ena kuti kwakuti kuntikulipo foti lero lono tidapanga discover malo ambiri zedi omwe ali muno mu Africa muno chonsecho azungu amatinamiza kuti sikuno ku Africa yayi zikomo kwambiri. yes so ndikoza the next program lori zakari kupira soon the next program kuona kuti tidzakuza malonga ndi akabera asipatse omvera kuti mwina omvera ati londolere kuti tigunde maiko ngati ndi ati omwe analepa ineyo mwa maganizo anga chabe yes ndimangofuna titadzaona maina a ana 12 aja tidzaone mmene akunenera ndi mmene ikutanthauzirira baibulo tidzaona kuti maina aja akutipatsa maina abodza maina aja alipo ali mu original form ndofananirana ndi amene ajawo masamene ajawo maina 12 fuko amari mafuko 12 aja kapena maina 12 aja ngeti tidzabwera tidzatchula mafuko aja tidzawerenga mafuko aja ndi maina ake ndi mamining ake nde wiki ina tidzabwera nkumanya kuti kodi fuko lakuti lili kuti lili maiko muti chifukwa anthu apangidwa skata pa dziko lapansi komanso apangidwa skata mu Africa. Okay. So ndoti Africa ndi dziko lodalitsika kwambiri lomwe Mulungu adali kumbuyo. Ayi ndi ungopera nomphongo ndi pamwe kupita chitsogolo. Imeneli ndiye kuti tidzabwera next trip yo tidzabwereka ndi maina awo 12 tidzawaike mu maina ake bwinobwino weni. Tikadzatero tidzamba kumasaka kuti kodi mtundu ndi utiwo dzina ili ndi anthu akuti ku South Africa ali kuti ku Malawi ali kuti ku Mozambique ali kuti kwakuti ali kuti zikomo kwambiri atsogoleri. Zikomo kwambiri omvera ndimene mwanditumira chizira tsiku latulero omwe timanka funso omwe linafunsidwa ndi mmodzi mwa anthu amene anthu omvera mapulogalamu athu yomwe tinayi nayo ndi brother so yomwe ankapanga discover kuti idena anali ku Malawi ndi anafunsanso kuti Israel unali kutiko ndipo pulogalamu aliyo timafunsa timayankha funso limenelo ndithu because kuti momwe mvera ndi momwe tapezera mayankho kuti ndi konkuno kwa Africa konkuno ndi omwe anenera ndithu brother so omwe akumati santhuli zimenezi komanso samango santhuli mobweseso maumboni ngati momwe muonera amene momwe mwazitsatira kuti amabweseso maumboni kuti maumboni amene ndi maumboni okhwirika nditusire kuti ndi maumboni oti anangoganizira koma ndi maumboni amene ali pa intaneti komanso ndi ogwirika ndi omwe tinapangira lero ndipo tikupemphani kuti mudzipitizabe kuti pangafolo kapena kuti pali zinthu zina zazo mufuna kuti mutadziwa zilembani mu comment section kapena kutumizira pa message kuno ku Mapena studio mufuna kuyankha ndi brother so ndi kuti palibe ndithu ife zaisese ntuliza pange zimene kuti muzakhale nawo. Tathokoza kwambiri brother so chifukwa chokhala nafe mu maola amenewo. Ayi zikomo kwambiri komanso ine ndithokozeso azitsogolera amene akuonera live pa Facebook pa kuti Mulungu akudalitseni mwagwira ntchito yotamandika kwambiri zonsezi tikupanga cholinga chakuti pasakhalenso ibodza lina lililonse limene ifeyo angamatipusitse nalo tiyamikire Mabena komanso omvera wonse zikomo kwambiri tiyeni titsekeni maso tipemphere. Mulemekezeke Mulengi nthawi ya mtengo wapatali imene inu munatipatsa zochitika munatipatsa chizindikiro ife munatitenga nchifaniziro chanu
koma alipo ena amene anabwera ndi kudzasimphanitsa ndi kumatitenga ife kuti ife ndi anthu operewera, komatu ife si anthu operewera. tikayang'anitsitsa ndi mmene baibulo likuyendera, ife mwatilenga m'chifanizo chanu ndendendende. Kotero tikukuyamikani chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali imene munatipatsa yakuti tikawerenge ndi kuphunzira mawu anu awa. Tikudziona kuti mawu awa tikamba kuamva mosemphana ndi mmene timamvera, chifukwa timatenga kuti baibulo ndi la wanthu obwera, lidabweretsedwa ndi azungu. Komatu ife tazindikira lero kuti baibulo limunatipatsa ife, iwo aja adabwera nkudzalilanda nkupita nalo ndi kukalikonzakonza, kukalipangapanga edit ndi kudzalibweretsanso kwa ife litasinthidwa. Komano inu simumalola choonadi chikaponderezedwe. Tisamalireni ndi kutitsogolera ife ana anu. Timvereni chisoni ndi kutikhululukira paliponse pamene ife tikulakwa. Tiphunzitseni, tipambanitseni, tipatseni zosowa za pamoyo pathu. Chiritsani odwala, patsani ntchito akusowa ntchito. Mukalemekezeke mu zonse chifukwa cha chifundo chanu, mu dzina la mpulumutsi wathu uye Mesiya. Amen. Amen. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096.